Orasmadita salutna. Amanginang taparadema rohata mandooti partangyangata tibagasan bornginon. Marendema ita sian buku ende nomor 10 walu ayat sada dot ayat tolu. Songonondo di dok Tuhan Yesus,
yang go poda na diau dang au na punasa poda ni marsuru au doi molo adong manangise na mambaen lomo ni roani amai boto ni do taringot tu podai manang mari tehite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia natu mo palangit dohot tanoon amin. Songonondo di dok Tuhan Yesus yang go podana diau dang au na punasa podani marsuru au doi molo adong manangise na mambaen lomo ni roa amai boto ni do taringot tu podai manang na sian debatai manang na huataoni sian roharo aku sadiri songon na didok ni surati aka batang aek na mengolu do mabaor sian pamatang ni na porsea diau haleluya matang yang mahita ale Tuhan debata amanami pardenggan na sumurung ngamat pungudo hami dison mangido tuho sian nasa rohanami sai tambai maha porsea nami jala pargogoi hami asa tarulao nami parangena denggan songon na pinangido ni roham sian hami sai ramoti hami roh dia susuda ni boal nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Epistel di partang yang ata borngenon iman atar surat di sada Tesalonike 5 ayat sada 1 ayat 10 sada marsorin-sorin mahita manjaha alai dan pola suraton tuhamu alea kadongan taringot tutikina dohot sadi harina alai amu akadongan dang di bagasan holom hamu ai molo di dok halak dame do jala mara soadong di sima tupat tahop tunasida amogoani songon pambebebeon tuna gabe-gabean jala dang adong hapurusan nasida ai salutna dohamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian halo lomon ai borngin ido tarpodom akan namodom jala borngin ido mabuk akan nababuki Aidang dipadiri debata itabaen sirimasan alai naing madapoton haluaon hita maritesian Tuhata Yesus Kristus. Dibaeni sai masih paingotan mahamu jala masih pauli-ulian songon naung binaen muna ima sahatna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nawa pepsa amin tabege makor sian ina Teresia diuduti kor ama partukuan
Marende mahita sian buku ende nomor 497. Jahuba di batama nami, nausobahami mariti anakmu Kristus Yesus si palua kami. Mauliati rohanami Tuho Tuhan, didenggan ni basam, di parmuduonmu di hami, mangula akka ulon nami si ganupari, dilihok ko kami hagogoon ng las ni roha. Ali Tuhan, ubahin ni ido huhalungot to kami parsauran nami, marhiti partangyangan di obas bornginon, mamuji ho dohot laho manangihon barita nauli, na pinatolhas ni naposom amang padita ersitorus, asiro ham Tuhan parsahalay naposom, asatung takas di jamitahon nasida, jamita barita nauli, nanaing pakyon nami, gabi bukal di ngulu namin si ganupari. Ali Tuhan, pasu-pasu maakaruas ni huriam, siyan danak manang poso-poso satu na magodang, satu na lansia, asatung taruli hami binahin ni hagogoommu, ditiki mangulahon akka ulon nami hami si ganupari. Ali di batama nami pasu-pasu akka ianakon ni huriam, na dibagasan parsikolaan, asa gabi anakon nahasea nasida, ianakon namalo, marbisuk lamangihuton hatam nabadiai, gabi ianakon siulo yajar dohot poda. Ali Tuhan, say adong dosi patasiak kami na malungun di parianak konon. Pasu-pasu ganup keluarga, nahirim rohana di pasu-pasu hagabioni. Asatung taruli na sidarap dohot akka keluarga nang mandapoton manang jupangan di parianak konon. Ali Tuhan molotung adong, sian tonga-tonga nami, na malungun na sayanak konna manang sian hami, daputan parkarejuan natama. Say homa Tuhan paingotok kami, di bagasan habingi tok kami Tuhan mengelului, marhite tangiang nami, pos roha nami Tuhan, daputan uli do ganup halak, natoktong makirim di bagasan roha natogu. Ali Tuhan, suang songoni akka ianakon na di bagasan perkuliahan di luar nadao nasorap do natorasna, akka na mangalului parkarejuan, akka na mangalului sirokap ni todi, toktong Tuhan di botoho akka narikot di ngulu ni akka yanakon. Atong Tuhan, upasatami saluhut na tuho, sayho mapasato na kanarikot di ngulu nami. Ali di batama nami, suang songoni Tuhan huingot nami do, akka pakkobasyon di huriam, di pakkobasyon koinonia, marturia, diakonya ni huriam. Asa tulus saluhut na akka parhobas, mamukasian akka full timer, akka situa, calon situa, guru sekolah minggu, nang akka panitia, nanang pinili mo marhiti panitia natal di huriam marhiti akka seksi. Sayang gia maboy hami makobasi dohot dinggan, rapon akka ruas ni huria. Ali Tuhan songon na somal,
neng diulahon seksi sosial malau madulu akan namar sait di ganup hari Rabu. Pasu-pasu haroro nasida Tuhan tu akka ruas nadida poton nasida doh ditanyakon nasida. Asa marguna tutu mangaleon hata pasu-pasu tu nasida mangaleon semangat. Hutangnya kok kami akan namar sait. Ruas niwe kesada inang teari tonang boru sinaga. Inang opung Amanda tobing boru silalahi. Yesenia boru tapu bolon. Ruas wek tolu ailiora nihita boru silitonga. Inang situa marpaong boru marbun. Ruas wek opat anju boru siagian. Ruas wek walu inang situa siaturi boru nenggolan. Ruas wek sia amang ceha panjaitan boru siahaan. Inang butar-butar boru sitorus. Ganup Tuhan akan namar sahid. Aka keluarga nami pe naso hugoari hami di bagasan obason. Solukon mahama malum nang hai saronit pamatang nasida. Tanggal homa Tuhan. Parsahitonisian pamatang nasida. Las Mariaia marolopolup nasida. Manjakon hama malum nasiak koi. Ali di batama nami. Wingot tami do aka yanak komu namar sakap naing marbagas. Ima emandatorong dohot orwan na Dewi Lestari boru si Mamora. Nanang majalo pasu-pasu pardungan saripion dari Jumat 24 November di Huriamon Tuhan. Dohot Armando Siagian dohot orwan na Michel boru pakpahan dari Sabtu 10 November 2020. Pasu-pasu Tuhan pangaradion ni keluarga di akan narikot Tuhan sahat tu parpestani sayang gia malas rohana sidap mengaradi diri mabuan yana konasida majalo pasu-pasu pardungan sarpion siako nang akan nang majalo pasu-pasu pardungan sarpion nipe Tuhan dingo nasida do taringo tu padan nasida dohot lomoni roham asa gabe parumatanggaon sitiruon nasida dia kahumaliangna iho manasida Tuhan di bagasan holong nasiako ali di batama nami nang akka hami pe na marulang tahun di bagasan saminggon ulang tahun pardungan saripeon nang hatu tubuh lehonomo matuhan di bagasan rohana marbisuk lau maminglangi akarya rinasida mangitong akap pasu-pasu nanang pinasa muntu nasida dalan lau makkamulate honima nasida Tuhan tuho jala uduk malas ni rohana nasida marhite hai pason nang gajang ni umur ali di batama nami o matangiang nami no pasatami marhiti anakmu Kristus Yesus upasatami tangiang namion amin. Tabege makor sian wik sia diuduti wik 10.
Tuhan debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Mau liate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Alasi dohot tolongmu na toktong madongani mangaramoti mangiring-iring manogu-nogu pardalanan ningolunami. Siana katiki nasal pusahat tunuaeng toktonggo di bagasa kaipason di bagasa lasni roha kami Tuhan. Maju mamuji pasangak guarmu na bajiai. Lumobi maborngino Tuhan diurut hodo pehosanami. Diliako hahipason gogo tiki ngana dihami. Tarbaik kami nakiborhat siya tonga-tonga ni bagas namibi. Marpungu hami Tuhan di bagas joromon. Dinahupatu pahami partangyangan di tonga-tonga ni huriam. Asirohat Tuhan jongjongi partangyangan namion. Jongjongi roha doho pikiran nami ganop. Anggia disudia kaparedeo pamujon nami na sosadiaon. Gabi puji-pujian nami o tuho tau hasangapo di guarmu. Nangak kadongan nami. Naso apalabura marsaur doho tami di pertanyanganon. Manang di dia bina sida. Dongani ramoti pasu-pasu mana sida. Tabaya kasilas ni rohai di nasida. Asanggia marhitesiani Tuhan lam di tadana sida asido tolong. Nang di pertanyaan nami bornginope Tuhan. Masih hol kami. Naing marsaur doho to marhite hatam. Makuling maho Tuhan. Mananginangi dohami di joromon. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hatan itu hata. Turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di pertanyaan tabornginon imana tersurat di buku ni panurirang Amos bidulima mamuka maisian ayat 10 sahat 27 Amos 5 ayat 10 sahat 27 tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Marjea manasida akana mangapia diari ni Jahoba tungaha malabamuna siani hahulomo doari ni Jahoba dada hatiuron hira songok kalak nama porus marado posinga gade dijupak kobabiat ibana jaladung rodi jabu ibana gabe mangusadde tangan na tudorpi hape di pargu ulup ibana daha holomo tongon arini Jahoba jalada hati urok kagola podo dang marsinodang hu hagigihon biasa nau mida akka ari raya muna jaladang di halomohor rohakku akka luhutan muna ainak pedi peleho kamu tua waka pele asitutungon dohot pele asipanganon dang lomoro hakku disi pelean hamuliateo siap pinahamuna pamue ape dak parduli au disi paholang masyanau hagu turun yakai demuna jaladang lomoroha ni pinggolhu ubege suara ni sordammu jadi margiling-giling masongo naik uhumi jala hati goran songo sungai naso ulu marsik tung adong ma akapelea si potongon doho si panganon di pasahatamu tuau di halongona saleleng si 40 tahun hamu alipino par Israel atong usungomung nama udung-udungi rajamuna rodi ojahan ni gana-gana muna tole bitangi debatamuna akana binahemuna dihamu jadi toguokku mahamu terbuang
dau salpusia Damaskus ninna jahuba debata sebaot guarna ido sahana dinasahali heado mulak helani sada keluarga siat Jakartaon tujabuni simatuana ditoba dibuat kelanauma naguda ngana kasipanganon akalomok-lomok nani panggang nani ura nani arsip naguda nga dibuat ragam-ragamnya kaminuman akabir aka whisky dohotak kanasing naguda nga dibuat nakapakean aka celana jeans celana li dohot namar macam-macami nagoda nga dibuat dohot tepeng dibuat kepeng nagodangan si bagi honon na tunasahutai macala si tutu marohani si matuenon majako karoro ni helalam jala alalas ni rohani si matuenon ihara si matuenon mesude nasahutai asara mersaulihon asara makalason nabinuan ni helanai doho jepek akamanginang lau marsipanganom manasida ngase mau si bangga hosima tuanaon ba betul-betul naminiaham mau kelanaon ate ipa puji-puji maon onna mana morajongi Jakarta hira songonima ate doho jepek neng marsipanganom manasida tapi teroma tiba-tiba dua halak tetanggani helanaon se Jakarta jale pudini helanaon romu se dua polisi oh mai tori pajolo hamuno aina honatak kodo sudina dibuan helanaon asa songon na jagar roberengon simatuana dibuat sudi akan agudangi doho jepek dungi boto simatuanaon nahonatakko jalangaro polisi setabi pasai songon na isiati mati ni amataon murukia meila mamataon ujungnya pasapato mesudi akan abinuan ni helanon ipasapato dau ipasapato ngatung meila mata simatuanaon botul iribahi pakilalana iribahi ate-atena nahudo akamanginang lubisiani mate-ateni itu hatta mamereng bangso Israel ditikini panurirang Amos terhirim debata mamereng bangso Israel bahasa terhirim songonima perjuangan ni debata tu bangso Israelon sudah dipertaruhkan Tuhan Yesus dipertaruhkan Tuhan mapertahaton holong tu bangso Israel alai ngolu ni bangso Israeli holan si paula ringgas dona sida rotu bagas joro ringgas dona sida marede markur ringgas dona sida pasahato pelea do tau muliateon alai sudi hola si paula sudi pabahenan ni bangso Israeli ditikini panurirang Amos ujung nagabi di do debata di turpuk tahun marjea manasida huhagigihon biasa nau padau hamung dang lomoro haku dang dia waka peleasi titungo ninna debata tu bangso Israel di turpuk tahun hamuna kadongan dang apala tu bangso Israel na pardului be turpuk tahun ala itu hita na manuaing jadi molo hudok kata kaon dang nasahala na huteba ate do diriku jodoh hitaon marsi paulaula jodoh hitaon marede marminggu holan si paulaula jodoh hitaon markor holas si paulaula intina dang lomorohani debata mamereng akasi paulaula jadi nakin korihala inatate jodoh hita madok kolong rohata tu debata baka korinata nakinate pargebus dosada halak molo didok kolong rohana tu debata HP di hosomi dongan na zolma
Pargabus dosa da halak bolo di dokolong rohana tu debata HP marsading ibana dohot tetanggana. Pargabus dosa da halak bolo di dokolong rohana tu debata HP songon na pisi malolonga mamereng na pugus na di hutanay. Alanya kamanginang iko sebang. Molo tado kolong rohata tu debata, iko perjulu taha holongi dong atta jolma. Ido holongi 10 patik ni debata. Patik perjulu sahatu paopaton holok tu debata. 5 sahatu 10 holong tu dong jolma. Pergabus dosa dahalak. Molo di dok kolong rohana tu debata. Hapi di hosomi dong anna jolma. Alanya sasito kolong rohata tu debata. Iko perjulu hita maka holongi dong atta. Taha holongi akka dong atta jolma. Tatilik nasida diakka sitaononna. Taparrohakon nasida diarka arsak parukilonna. Ido asa sitong holong rohata tu debata. Napaduahon jodoh hita si paula-ula nang namadok porsia tu debata. Setiap minggu tahatib dakot doa porsia di debata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di todi porbadia. Alai jok doholat di hata. Jala mungkin suara tamu sedo na gumbogo bat au porsia. Alai holarro hali suksung, hali butongan, lobang naso tertibungi gale do hita. Dang apala betul-betul porsia hita tu Tuhan. Jadi songon na Yahudok di jamita kwa kamangin angate. Unang masongon na masa di sada gereja hita. Hiaro merminggu sada huria. Jadi acarana maka tidak ko ka porsia mana sida. Au porsia di debata Jehovah. Igo cadaina dongan naina. Ayaku bigi datu na jaguan ni sanina. Romseina tau na jiro hurak tibu pa bohoina. Hata porsia pirak silum go pedo ate. Nani do hanak kamang iko betul-betul udah. Halak na betul-betul tu porsia tu debata dang dilihat kesempatan nanggo 1% maka posinasi. Nga sudah hitau kia naik pesawat. Nga sudah hitau kia naik pesawat tak kamangin nang. Au pinad na baru naik pesawat alay pitrono pali. Nah hurok nga sudah hitau naik pesawat tu akan nasohiaman nate. Ana biara ni bagi jangate. Bada kinata suma biari ba. Saya songon namar langai beyo bunan, boy habang bosi sonaung. Betul-betul. Agi ada ona bukan main nanti. Nabiara ni ba nani roh hadis ya kamang sarlowi dia karongan namin nasoya marpesawat. Ate marpesawat tita hadua tu balik tu dia do. Tu dia do tu medan ate tu kala namu ibang kupurihat do hita. Ala ni bierta sutung baju hita tu jolo. Gaya beta sarpuk steurresia pilok na yate. Sang siau, saya taputar tu kanan, saya terus lau tu benua gijang, naneng dohonok ku di siak kamanginang, kopos doro hatong maluan, pilok ni pesawati manupiri siak kita manupiri. Songoni mahita namar pos ni rohatu Tuhani. Iko betul-betul pos rohata tu debata. Unak taliak kesempatan nanggo 1%, maka posinasing. Sahalita dok porsia hita tu debata, porsia mahita di sudetiki di sudeinganan. Molo mabiar ropehita di ngoluon, ima bukti nadak porsia ropehita. Takut berarti tidak percaya. Ayang go memang ngaputul-betul porsia hita di Tuhani, bahabe biarta. Alani molo mabiar ropehita kamang, mabiar ropehamu ngoluon, mabiar berarti dak porsia ropehita. Molo naung betul-betul porsia di debata, dangadok si hadiaran. Porsia hita, molo marsahi pehita. Iko porsia hita tangan itu hani mengubati parsahitota. Memang dang na boy beber ngota tangan itu hani mengubati parsahitota. Ala memang dung medai bu puta siadap tu dosai. Ngai hukupi dosai si malolok taong. Dang boy beber ngota Tuhani. Dang boy beber ngota tangan itu hani marhite mata si malolong. Mangubati akapar sahitota. Alay nakpesota boy taberek tangan ni Tuhani iko porsia do hita. Tuhani do pamalu makapar sahitota. Porsia do makamanginang. Porsia do hamu Tuhan Yesus madongani hita molo naik pesawat tutuba. Songgo pe tutuba la ning pala namu do pe. Ba silangi ate. Porsia do makamanginang
So udah ko pengat terpersia. Aku masih paulau-uling. Porsia dohamu Tuhan Yesus mengubaca kapar sahitot dan melomar sahit kita. Porsia dohamu Tuhan Yesus mengajari kita molo suko pikirata dangar kepekta HP tiba-tiba royana kota madok ma uang kuliah besok 5 juta. Porsia dohamu Tuhan Yesus mengajari kita nak suntuk kau inang dapat tono pusipa posda ulu di papi Japon. Porsia dohamu siya kamanginang porsia di sudengana di sudetiki iko porsia hita didongani biramoti Tuhan ido hita manang na ditonga-tongani haranga pe hita dakya berahamu ditonga-tongani haranga nate song biharangan di Jakarta on nate manang na ditonga-tongani haranga pe hita biramoti didongani Tuhan ido hita manang hape akasiulauta didongani Tuhan ido hita alani ko porsia hita tu ibana porsia hita unang ganggu anno pelau mulak kita donganan itu Tuhan ido hita porsia dohamu itu ngat-ngat Yesus nata puji porsia dohamu Tuhan Yesus tok-tok madongan hita nang dia kaulau doh di tonga-tongan ya kabagasta porsia halak na porsia dakya marungu-tungu dingoluna halak na porsia dakya mabiar dingoluna alani betul-betul mahita porsia unak si paula-ula pakka tidak kono tamadok porsia hita alai betul-betul porsia mahita naso tarpatu pajolma boy patu pauni Tuhani naso mungkin tidak rohata mungkin dangarong naso tarpatu pada bata naso mungkin tidak rohata boy do patu pauni Tuhata alani na naik pangilon ni Tuhata unang masongo bangso Israeli ringgas na sida marminggu ringgas na sida pasahato pelean ringgas na sida marari raya ringgas na sida pasahato kaum liateon alai sudi hola si paula-ula ringgas do na sida rotu bagas joro alai dipusa ditindas na sida doakan asomar di hadiah ringgas na sida romar pungu alai tong di sobana sida debata gana-ganan sito hotoho mahita na marhuriaon unak si paula-ula idona nang dohonon itu hata tarlubi di holong iroha tarlubi nang dihapor siaon iko betul-betul mahita maka holong itu hata jala porsia di bana amin martanyang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang mauliate Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na pinasaha ni panuri rangamos tu bangso Israel na parjului jalaido tuhakura jumihami na katap tuhami hudiam lumobi di pertanyaan nami bornginon asirohat Tuhan suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami asa marura marperbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami lau mangluti ngul-ngul nami tu akatik kinaneng ro nak tu akatik kinaneng ro pe Tuhan tok tonggo pe sihol rohanami tok tong matu hasai pakulingi ngulu nami asa hatami nagabe haddang abataba di ngulu nami asa nang manibil hami sia dalam munasitongi ale tu hade bata manami na marhabang sa di Banua Gijang di pertanyaan nami borngino Tuhan hubua kami tu adopamu akka perdalanan ngulu nami do keluarga nami asli rohab Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kasilas ni rohay tabaya kapasu-paswi di hami asa toktong las rohanami mamujiho doho mangulaulaon na pinasaha di tonga-tonga ni keluarga nami nang akayanakon akapahopu pe Tuhan nauk pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami manang di diabina sida na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida sa luhupna dang apala hubere kami nuay ngakayanakon nami dang apala hubere kami akapahopu nami dakku boto hami nuay Tuhan manang hadi jamatangan na sida alay na pos dorohan nami ramotamu na sida songo pangaramoti omu di hami di ngananon lianaw mumusiakari silas niro hadi hami asa sa ibu hami rapa jupang marsaor marlas niro hamamuji pasangat poko satokin na itu hamula bima hami homa Tuhan madongani hami di perdalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami no Tuhan boy pa jupang dohota kanawa walong hami di tonga-tonga ni bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami Tuhan dongani ramoti pasu-pasu kami tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa say masihol kami
romar pungu marsaor di joromon. Jaloma Tuhan elihelik pangiduan namion, mar hiti-hiti kuarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukede 727 laos tapapunguma peliata. Mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinurwadia mapa. Sai ro maharajong. Sasau malomoni roham di Banua Tongosong. Leo matuham sadari okamu. Sesama dosa nami song panasan. Di dosa ni rong nomor dosa Tuhan. Una kami tuyot pamucu. Palua maham sesama. Ai honap narajao. Do taugon. Rodi asini rohan itu hatta Yesus Kristus holong ni rohan de batama doho parsauran itu di parbadiama nama dongani hamu saluhuna amin. Shalom. Shalom.